paneb praegu bussi peale siis? Ei! Aa, jõu, praegu on juba pool kaheksa. Jaa, peab kuule lippa, sa jääb üljaks, varsti pärast sinna. Siin kuivutus on kaks tükki vanalegi tarpeed. Kuivutus on see laadus, olete kuulnud üle. Või ma siia... Laadu juhal. Mul võibolla võõralt teata metsamees seal kandis ka olnud. Aa, ja siis see... Ja viimane liidukas... Võtse, sa paned krossi poodi peale? Ei, ma siia. Aa, jah, ma võtse krossi poodi, päris kaugel, et sa jõuaks. Siis jõuab küll. Sa ei tea vaada, võtsi käevamai üles. Käevamai, jah? Ei, käevamai, ole siit, võtsi. Jah, ma olen päris siin. Kas No, vaata, kui see kass ukse taga, lase kass sisse, siin oli see naabri naise kass, oli liikus.